Mana ada to ang kahano khalagya tamni himale haibana wan sugi man ya selek ngana hanai te bo sini Tipra haste bo sini Tipra sarok talented tongo gobang ma kaham singer tongo amoni bagai angke wan sugi man ya jate ang selek ngana hanai amoni bagai tobo ani o jadukoli jani bisingtei ba modern samni bisingtei jenani rok je sar song borok jajaka selek khaigya ta nungle bo haima tong tabo je Tipra idol rogo mane tikiwan nei mane nungwa wan suk tabo ang to bukhawo tang wan suguni tongo je mansak ang ani khorang no ba ani riti niti ani hukumu mukumu no tei ang yakari are sabui thangnai ang wan sugo amono buskang ni lamo bo hanyo kaham nong thung nei ang kaham nong nai ni ang khawan suguta kok to sing salayo ka hanya hai black kok thogo thok mane bising tuin tai bo kok thok mane bising tuin tai bo kok thok khlai narok no hanya hai khapang serang ram chele jak mano narok burung ya tui sing rosam tangsa sikla rong ni bage sing khuktik khna lai ni bini bo hai sinam jagai to sol tai kor ja do rosam bai narok no khilei phunuka aba hai kino gothok ja oba hanya Tipra haste oba hanya rosam bai khlai joto no khakwai lai mani no kharwai mani no tai joli mani no tai hamjak mani no oba kin thepawai man rosam gurei hinke borong munchni langma gurei hai nokbar gurei hinke bo borok langman gurei hai langma thagjak hai oba hanya rosam misung bai oba kin borok no srang ruwo khapang srang ruwo tongthok ruwo bele kina hamlai chini bukukjuk oba hai ga tai tangsa hanya hai chung koklam ni bising tui thanglai nai next ni bising tui rosam le bo ba hai ke nang yapri barokha sabni tui nang barugui phai bo lama sab phun ka au hambai darno ano sumani bagai tamni himale ani amangkha agi radio artist boto o sungsar kri kha amoni bagai bo ano agi rogo mane wain khili wai muthuo ba sabo haikeno bini logi bini gan khanawo haikeno rongi thangkata gatai phurungo bini phurungmung bai rungkhata bongka agasbani ni bo khoroksa artist radio center ni bo artist juri kanya kolai emne bosoro khungkha nang aba hai yapri barok mani rosam khaba ang khasarai function simina ang rosam musumung ang hamjago tai sini Christian rok khasarai ni simino Sunday class khlayo ba rosabo musubo am haikena girja rogo rosabo am haikena ang rosab musumung ni hapara ang hamjagi thangka tai ang rosabu bo tongo am haita tabuk to titi edisi hapung bising tui Tipra idol national jagai to ngenang la jaga participate dok dok khai kya khlaiya Sibaizala district ni Zompujala art develop ni khate khlaiya ta mani